de la serie de poemas de esta tierra, apaga la fogata, apaga la fogata. Las estrellas iluminarán cada uno de los árboles que están cerca nuestro. Apaga la fogata, la luna se meterá por la playa, en el agua, y entrará marcando caminos. Apaga la fogata. Mañana nos levantaremos y juntaremos frutos para comer nuestra comida fresca. Apaga la fogata. Los chicos ya duermen. Apaga la fogata. Esta noche haremos el amor. Grandes monstruos de madera y metal están sobre el agua de ellos. Bajan hombres con armaduras, espadas y cruces y nos hablan de un Dios que no conocemos, que no sabemos qué es lo que nos dice. Enciendan la fogata. Debemos mostrarle que estas tierras tienen gente que vive en ellas. Enciendan la fogata. Debemos saber quiénes están vivos porque nos están matando. Enciendan la fogata. No podemos quedarnos a que nos maten, a que nos violen, a que nos roben. Enciendan la fogata. No debemos ceder. Enciendan la fogata. Estamos en el siglo XXI y todavía siguen bajando de los barcos para quedarse con nuestras tierras.